Hello Mising réngam, kumríksudung. Takam Mising réngamém ngo Gunasoti Roaster, it's Kam Begam nam YouTube channel sopé. To réngama, siro aipé sé video sém mane oinu oinu type lok sé video sém bonai pé namdung. To kapin oinu type nam Mising réngama, ngoluk Mising réngam sok buari aipé viral bomna gídung. So kapé viral lunam Mising réngam, kisumane tungur sugel mane pítsudung, kisumane mane video call mogel mane kosu bidung, amuk tamuk mane appíng mane aiman ager ken gerbo moragbo mane. To kapilai bulu dém bulu midu song mane ngolu bujilama bidung mane virus pi pakdung mane he bostu sé. To akon dém kai molo akon dém milo lupo sugel, akon dém mane viral lagi, akon dém mane pítsubi, akon dém mane tungur sugel, amuk tamuk mane aiman agom kurem lugel lugel mane pura viral la duda. To mimolo dé Mising réngam sekehin mani jade gíma. To agé ngoluk Mising réngam sok mani jade gípakdak. To kapéné mimul Mising réngam, kapéné mimulo YouTube platform do ngoluk Mising tani onga kama, mipak tani kom kadak, appíng tani mipak, Bengali, Bihari, Miya émna okkohin lupénam kama, social media émnam loge loge appíng tani kadak. To sé thumbnail do ngolu atpakai líkdakbo ba sek seka YouTuber atpakai líkdakbo Mising buari viral video. Émdo dém mane ngoluk Mising réngam sok mane mani jade gípakdakna. To ako ngoluk roaster gang kídé atpak líkpénam peidak. To kapéné mimulo aro rupé Mising buari viral katu. Émpil mane Mising buari viral video émna mane alíkpénam peidak. To kapéné mimulo Mising réngam odopak kindak je sé aropé Mising buari ko mane viral kang émna. To mimulo Mising réngam ngasod dé mane Mising réngam appíng sokké peidak. To aro main pé anyi supénam dé mane bulu viral sun kuru dok mane agé anyi supénam peidak na. To nolu pak social media kalai dung miné ako. Sé screenshot kapekna miné sém nolu kapodo. Sé miné sé tu mane okkon na lule tu ne mane pura kek boko mane usa sul mane penjer subila mane amuk tamuk gutei aiman ager ke mane gutei bostu dém mane bí privacy bostu dém dekai sutobo. Édé bí tani turmangko maidakbo, bí mane suicide la mane okke sul siko maidakbo. To odokké bí tungur tota suge mane dekai bitobo. Édé video tonggap gel mane viral né tani ru dém hin mane bím péjikokki mane démpénam. To kapéné mimul Mising réngam kisuman tani tungur suge mulo ainé tani hin aima bipakdak mimulo. To édé miné tekkoi na idungane. To émpigel bí mane video dém mane viral dém mane bí aima bikao mala. Video dém mane sé miné dém hin aima émdung, to édé video tonggam né tani dém dung pura aima émna ludung, to bím péjiko lokki mane aikyo malis popénamai. To Mising réngam odokké sé video sé mane sémmo pé goi. To video sé nolu kapo pangam like, comment, share and subscribe pé ajjoko mitpan suyoka. Next video do dhamaka dhamaka roast video ngo bomang kurang chesta, nolu appíng channel sém subscribe lo detok aro ekbar ekbar oko status do pali tok aro Anup gan kire pura subscribe lo lerangka. To danger danger né moja moja dhamaka dhamaka roast video ngokké gate luigu. To ajjoko tani sé ramnam sé aigam kuma bila dula ngo video sém bonai kuma bila dung. To ajjoko aisa dung kubo, aikonam loge loge noluk keralo ngo dhamaka dhamaka roast video ngo bipéna chesta til duye, to nolu appíng subscribe letoka. To réngama bye. Next video do ríksulang.